Hello, dam maw Zomi, ZNTV Kalsim Thuthak Tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Cing Sian Zo Zo Bawi hi. Tuni March 12, 2021, Laithai Friday nitak tangkona kong neih ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuam a thupiang, leitung kimawlna thuthak te tangkona, mopawi lungdampihna le dahpihna cih teng tel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna thapiakna le panpihna ong piakhia teng. Khatna, US gam Illinois State Chicago khuapi bulphuh Reverend Kam Sen makaih Zomi pawlpi khat ahi Emmanuel Mission Church, EMC, Chicago pawlpi panin dollar 100. Nihna, US gam Tennessee State Nashville khuapi bulphuh Reverend Kam Kap makaih Shalom United Pentecostal Church International, Shalom UPCI pawlpi pan dollar 100. Thumna, Zogam Anlang khuami US gam Alabama State Gulf Shores khuapi a teng Pa Thang Suan Kap, Kap Sante innkuan in dollar 100. Lina, Zogam Tuithang khuami US gam Nashville khuapi a teng Tang Lian Khup Pau in dollar 50. Ngana, Zogam Limkhai khuami US gam Texas State Fort Worth khuapi a teng Pa Pum Dal le Nu Nem Khan Huai te innkuan in dollar 100. Zogam Lailo khuami Tedim khuapi pan USA gam Illinois State Moline khuapi a teng Pa Zam Teng Khan te innkuan in dollar 100 cih bangin thapia in mang pangkhawm uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Piakkhiatna khempeuh i biak Pasian in a zahzah dongin ong thukkiksak ta hen. 1.9 trillion COVID-19 stimulus relief bill update. Thupuak Pu Thomas Awn Sian Mung. 1.9 trillion a pha COVID-19 stimulus relief bill pen zanhal in House ah a kipass khit zawh ciang zani in President Biden in White House ah tua bill pen letmat sign thu khinta ahih manin bill pen kizang toto ta ding hi. Third stimulus direct payment sumte pen mai Nipi ni pan kipan kihawmkhia ding kilamen hi. Mipite piak ding direct payment vai ah 2020 tax pen single tawh bawl in kum khat annual income dollar 80,000 pan a nuaisiah a sang khat in dollar 1,400 ngah ding uh hi. 2020 tax pen joint married tawh a bawl nupa kop khat in kum khat dollar 160,000 pan a nuaisiah a sang ten huhna sum pen dollar 2,800 ngah ding uh hi. Ta khat dependent in dollar 1,400 ta ngah ding uh hi. Tutung pen dependent khempeuh in ngah ding a, a kum kiciangtan lo ding hi. Kum 18 a cing khinsa dependent khempeuh in zong ngah ding uh hi. Joint married tawh tax a bawl nupate ta khat dependent nei ten dollar 2,800 le dollar 1,400 kigawm dollar 4,200, ta nih a neite innkuan khat in dollar 2,800 le dollar 2,400 a kigawm dollar 5,600. Ta thum nei innkuan ten dollar 2,800 le dollar 2,400 a kigawm in dollar 7,000. Ta li nei innkuante in ah dollar 2,800 le dollar 5,600 a kigawm in dollar 8,400. Ta nga nei innkuan khat in dollar 2,800 le dollar 7,000 a kigawm in dollar 9,800 cih bangin ngah ding uh hi. Tutung pen a beisa stimulus direct payment nih tawh kibang loin a nuai a tengin zong huhna sum ngah ding uh hi. Kum 18 a cing khinsa nasem nai lo dependent khempeuh in zong dollar 1,400 ngah ding uh hi. High school senior le college sang naupang nasem nai lo nu le pa tawh dependent a om khawm lai ten zong dollar 1,400 ngah ding uh hi. Senior citizens a kici pitek putek khempeuh in zong dollar 1,400 ngah ciat ding uh hi. A beisa stimulus payment nihte ah pitek putekte khat peuhpeuh in tax return ah a guan uh le huhna sum ngah lo uh a, ahi zongin tua third stimulus direct payment pen a vekpi un ngah ding uh hi. Pension sang khempeuh in zong dollar 1,400 ngah tek ding uh hi. A beisa stimulus nihte ah disabled people te a tamzaw in ngah lo uh a, tua third stimulus check pen disabled people khempeuh in zong ngah ding uh hi. Tax return sungah hel le hel loh tawh kisai nawn lo ding hi. Citizenship le green card ngah nai lo social security card nei khempeuh in zong hih dollar 1,400 ngah ding uh a, ahi zongin US gam sunga legal a omte bek huam ding hi. Immigrant visa H-1B le H-2A work visa tawh a omten zong ngah ding uh hi. Bill sunga kihel mipite phattuamna a ngah ding uh pawlkhat. Federal Unemployment Insurance dollar 300 ta kipia ding hi. Food stamp ngahte khempeuh a food stamp uh 15% ta khang ding uh hi. Khasum tawmte ading rental assistance and utility bill kisiau thei ding hi. COVID-19 hangin quarantine isolation a lutte ading le naupang kemte ading paid sick leave le family leave kipia ding hi. Maikum 2021 tax return bawl ciang child tax credit pen kum 6 nuaisiah ta khat in dollar 3600 ta ngah ding a, kum 18 nuaisiah ta khat in tax credit dollar 3000 ta ngah ding uh hi. Tu laitak tax credit pen kum 17 nuaisiah ta khat ciang dollar 2000 kingah ahi hi. Mai tax return bawl ciang tax return sum tampi hong kibehlap ding ahih manin lungdam huai mahmah thu khat ahi hi. Hih third stimulus direct payment sumte pen mai nipi March 17 kim pan hawmkhiat ding kilamen a, ahi zongin Department of Treasury le IRS ten a ni lian bangmah genkhiatna nei nai loin tua vai zong update bawl tohtoh ding dan ahi hi. Tutung pen sum lompi kingah ding ahihte hangin pawlkhatte in nasepna pan income tax kikhangsak ding ci-in kipatau tek a, tua dan a om loh nang thungetna ah helciat ding ahi hi. A tamzaw in sum lompi kingah tek ding ahih manin i Kawlgam CDM ding zong huhna i piakkhiat ciat ding mangngilh kei ni. CDM a pia nai loten ZNTV tungtawnin huhna sum kipia thei den hi. Zogam CDM vai sum kaihkhopna maban zaksakna. A beisa February ni 1, 2021 ni-a kipan Kawl galkapte in thuman lopi tawh gambup thuneihna a suhna tawh kisai-in Zogam Tedim le Tonzang Township sunga om CDM a lut kumpi nasem hamsatna a thuakte panpih theih nading ngimna tawh US gam sungah ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei in tuni ciang mimal, innkuan, biakna, pawlpi le kipawlna a kigawm 117 in mapang khawmin a sumin dollar 42,382 kingah ta hi. Hih i sum kaihkhopte sungah dollar 20,000 a beisa February 23, 2021 ni-in kikhak ta hi. Don komkom le khak kithuah toto ding a, Zogam a om hih vai a mapang Zomi CSO makaite tungtawnin kiziakkhia ding hi. Galkap kumpi thuneihna a beizawh nading mapanna ah CDM movement pen a muibun pen ding mapanna ahih manin leitung bupa a om Zomite in thusim in i hanciam tek ding ZNTV panin i kihanthawn hi. Zogam sunga om kumpi nasem khempeuh in zong mailam thu saupi ngaihsutna tawh hih movement ah lungkia het lo a nong kihelkim nading uh hong zon phapha ung. Leitung bupa om Zomipih tengin na hamsatnate uh hong kitheihpih in hih theih tawpin hong kipuakpih ding hi. Hih tawh kisai US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber nambat 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zam Nu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. Tedim ICU ading sum kaihkhopna maban. Zomite khuapi Tedim zatopi ah ICU le a kisam generator, oxygen plant khat i neih zawh nading leitung bupa om Zomite in hanciam in sum a kikaihkhop laitak hi-in US gam sung pan ZNTV in tanu sem in sum kaihkhopna kinei a, tuni ciang mimal, biakna, pawlpi le kipawlna a kigawm in 155 in mapang khawm in a sum in dollar 25,271 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber nambat 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zam Nu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. Hih i sum kaihkhopna tawh kisai hong tung ding March kha bei 2021 ciangin kikhawl kihial bawl ta ding hi. USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasan in ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool pan zanlam sem ding mi 32 kideih beh. Naitha dollar 15. Nasep hun nitak nai 4 lang pan zingsang nai 3. Nasep ni teng pen Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauh dan ding a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih thei ngap lote ading Sia Hau Khai phone nambat 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Innzuak inn lei nuamte ading thumanpha. US gam Zomite i lomten penna khuapite lakah khat ahi Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Zomi nu le pa u le naute sungah inn lei nuam le inn zuak kik nuam na om uh leh kamphen kisam lo in inn zuak inn lei theihna license kumpi tung pan phalna kicing takin 2015 kumin a ngah le kum 6 experience a nei khin hih lamsang kiva le a siam mahmah le deihsakna tawh a thuah Pu Andrew Mung tawh thu na kiza le uh cin a man a kipat pan a tawp dong ong huh hong panpih lian dingin a mansa in om den hi. Kizop nading phone nambat 270-938-4991 le email amung@kw.com le Zoom address 1550 Western Street, Bowling Green, Kentucky 42104, office phone nambat pen 270-782-1811, fax 270-782-326 tawh thu kiza in kihopih thei den ding hi. Bowling Green khuapi sunga teng Zomi a kuamah peuh in tha pia in i zot ciat nading ZNTV panin kong hanthawn uh hi. COVID-19 natna kisit theihna thuzaksakna. Thupuak Sianu Nem Lun. Tuma kum khat lai-a kipan leitung bup linglongsakin mipi nuntakna tampi ong laksak COVID-19 natna pen tu laitakin kiam lam manawh ta himah leh beisiang zo nai loin Tulsa le a kimnai-a om mipihte sung pan natna a ngah thak zong behlap toto hi. Hih tawh kisai-in Tulsa khuapi sung cidamna lam vaisaina zumpi Tulsa Health Department, THD le Pathway to Health panin Tulsa le a kimnai-a om Zomi mipihte lam pan COVID-19 natna kisit nuam i om le sumpiak kul lo banah baihlam le manlang taka i kisit theih nading pen Tulsa Health Department le Pathway to Health lam panin kivaihawm hi. Hih tawh kisai a lunglut peuhmah in Tulsa Health Department ah Zomi le Kawlgam mite ading nasem Sianu Nem Lun phone nambat 918-594-4747 tawh kihopih text message kikhak thei ding hi. Sianu Nem Lun pen Jinx le Tulsa sungah kum 5 val sung Zopau le Kawlpau tawh kamphen a sem ngei khat hi-in tu laitak medical school a kah theih nading a hanciam laitak ahi hi. Khangno le numeite lungsim pumpi cidamna le thuneihna lam deihsak ngiat zong ahi hi. Kawlgam pan hong pai-in Tulsa ah a om mimal khat ciat le innkuante ading deihsakna tawh COVID-19 kisit theih nading le haksatna a nei innkuante a huh nuam den khat ahih manin COVID-19 kisit nuam peuhmah in amah tawh thu na kizak nadingun ZNTV panin thuzaksakna kong bawl uh hi. TS Khai cover songs lasakna om ding. Zomite sungah la lam tawh i minam hong tawisang, i zahtak mahmah Zogam lapu Sia TS Khai pahtawina in ama phuahsa Pasian phatna late sakkikna le Kawlgam bup ading thungetkhopna hun hong tung ding March 14, 2021, Sunday ni ciangin EBC Tulsa biakinn ah nopci le thupitakin kinei ding hi. Hih hun sungah Sia TS Khai late hong sakkiksak ding Zomi lasiamte ahih leh Suih Lun, Suan No, Kam, Kimpi, Thawnpi, Enel Mang, Joseph Tuang, Dal Mung, Vungpi le Sangpi cih teng in hong zai ziahziah ding uh ahih manin Zomi a kuamah peuh in tha i piak ciat ding ZNTV panin i kitheisak hi. Hun zatna khempeuh EBC Tulsa Facebook page panin live hong kikhahkhia ding hi. Zogam thuthang i gen ma-in online business advertisement pawlkhat en khawm pak ni. Hello, i dam kim tek hiam? Tuni in ah business hoih mahmah khat tawh meiset nuam ing. Tuhun pen IT sang mahmah ta in ah, ulian naupang ci om lo in ah, online panin ah a tuamtuam maw, ei uk tek kisin in ah, kikan in ah, ki-en a, tua kawmkal ah sum ngahna lampi khat zong hawmsawn nuam ing. Tua na ukte zong nuamtaka hih kawm thei hi teh. Hih online business a hoihna pen pilna kingah, zum vai zong kitel in ah, computer thei nai lote ading zong thei tuam in ah sum ngah lai. Ahi hangin ah Mangpau thei keng, siam keng ci lo in ah na ut a leh hong kipanpih ding hi. Hun tampi tak bei a training sai a teng Zopau tawh ka bawl om hi. Na ut ding bek a kisam hi. Na ut taktak leh a tawntung in ah ko hong huh paisuak ding hi ung. Nang ut ding pen a thupi penpen hi. A lunglutte ading in ah www.cingsenjobusines.com ci inla Google ah na search lecin tua panin ah na min le na Gmail tawh na sign up lecin, tua bek hi lo in ah dotnop tuamtuam a neite in ah kei personal ahi hih Facebook ah Messenger panin ah na ut bangbang teh hong dong thei hi teh. Tua bek hi lo in ah ka seppihte kiangah zong na lut nopna na lut lecin amau hong panpih suak ding hi. Lungdam mahmah i leh hanciam ni maw, a ut teng. Zogam thuthang, Tedim Township ah CDM lut 80% pha. Tedim ah March ni 8 ni ciang galkap ukna a deih lo kumpi nasem CDM lut 80% bang pha ta hi. Tedim ah kumpi zum 33 om in kumpi nasem 2985 lak pan CDM lut mimal pen 2313 bang cingto ta ahih manin kumpi nasem khempeuh i 80% bang pha ta uh hi. A beisa February kha in Tedim ah CDM lutna hangin khasum sang lo mi 14te mi khat ciangin teng khat ta huhna kipia hi. Tedim Township pen Chin State khuapite lakah CDM lut a tam pen thumna hi dingin kigen hi. Laitui ah lungphona kinei. Tedim gamhuam Laitui khua ah March ni 7 ni zingsang nai 9 hun pawlin khuasung khangno 50 kim in galkap ukna deih lo lungphona nei ziahziah uh hi. Laitui khua pen sumbawl mihau tampi a pianna khua khat hi-in inn 767 pha hi. Tedim gamhuam khempeuh lakah inn tam pen khua khat in kiciamteh hi. Milk Tea Alliance lungphona galkapte in khaktan. Tedim le Tonzang khuapite ah a beisa February 28 ni Milk Tea Alliance lungphona ah galkapte le palikte in khaktan in mipi ciahsak uh hi. Tonzang RC biakinn mailam ka ah palikte in pangin lungphona nei Tonzang khangnote ciahsak kik uh hi. Tedim Nyumah veng Naitaupi mai-ah lungphona neih ding palikte in a zak uh ciangin lampi khakin na pangkhol uh hi. Khangnote in a theih ciangin Lawibual veng Lamzang lamka ah lungphona ding mun lai-in cycle tawh lampi khak uh hi. Nai khat sung tutsa in lungphona a kineih khit ciang palik bupa le khangno makaite kiho in thukimna tawh lungphona kihial bawlin bangmah buaina om lo cih thu kiza hi. Tedim le Tonzang ah gawtna kibawl. Tedim le Tonzang khuasung sumbuk saite ah galkap palik le kumpi nasem CDM lut lote vanzuak kei un ci-in khangnote in vanzuakna sai khempeuh ah March ni 1 ni-in gawtna lai suang kawikawi uh hi. Tonzang ah khangnote in galkap palik le kumpi nasem CDM lut lote gawtna lai khuasungah a belh laitak palik le GAD uliante in kham uh. Himah le maban zom in sem thei veve uh hi. Tedim ah gawtna lai sumbuk sai pawlkhat ah a kisuan hangin kuamah in awlmawh lo ci uh hi. Tonzang ah CDM lut 61% pha. Tonzang khuapi ah March ni 9 ni ciang kumpi nasem CDM lut 61% bang pha ta hi ci-in Tonzang awging in gen hi. Tonzang ah kumpi zum 33 om in kumpi nasem 1270 lak pan CDM lut 774 tawh 61% bang pha uh hi. US a om Tonzang lawm kipawlna in Tonzang ah CDM lut khasum sang lote kyat 50000 ta le a dang CDM lutte 25000 ta in huhna pia uh hi. US pan nauhuai in Tonzang ah CDM lut khasum sang lo mi 27te mi khat 70000 ta in huhna pia cih thu kiza hi. Cikha ah ZYA makai thak ding kiteel. Tonzang gamhuam Cikha ah 2021, 2024 kum sung ZYA makai ding khuazang bup in a beisa February 28 ni-in teelna nei uh hi. Mipi teel ZYA makai ding President Pa Vung Lam Thawn, Vice President Tang Thuam Zam Tuang, Secretary Pa Thang Muan Lian, Assistant Secretary Pa Kap Muan Thang, Treasurer Tang Mang Sian Khai, Accountant Pa Pau Lam Mang, Auditor Tang Pau Sat Tuang le Tang Mung Suan Mangte Cikha ZYA makai dingin teelna ngah uh ahih manin khua le tui phattuam nading na lian tampi hong sem dingin ZNTV pan muanna le lametna lianpi kinei hi. Falam le Khalkha ah lungphona neite kiman. Falam le Khalkha ah a beisa February 28 ni Milk Tea Alliance lungpho ni-in mi nga kiman hi. Falam ah biakna siate in palikte kiang thunget khit ciang mipi kikhen nung ci-in genkhol napi-in palik le galkapte in mang tuan lo uh hi. Mipi thunget laitak mittui luang thei bom thum vei lawt in mipi khenkham uh a, khangno thum man uh hi. Khalkha ah zong lungphona hangin Khalkha Times CEO Pu Lal Lawmpuia le Reverend Ngun Tum Liante palikte in manin nitak nai 3 ciang khahkik pah uh hi. Falam khangno mi thum a matte suakta nai lo ci uh hi. Palik mi giat Mizo gamah tai. Galkap tapong khutnuai ah nasem nuam lo CDM lut palik mi giatte a beisa February 28 ni-in Mizo gamah tai uh hi. March ni 5 ni-in Falam District ukpipa Saw Tu Win in Champhai District Chairman tungah palik a tai mi giatte apkik ding ngetna laikhak hi. Palik mi giat a taite pen Kawlpi le Tamu pan a taite ahi hi. Aizawl ah li, Champhai ah li omin Mizoram CM Zoramthanga le Mizo gam Home Affair Minister Pu Lalchamliana in gambel a hong tungte apkik lo ding ci napi-in March ni 9 ni-in Champhai District Vice President in India zum phungpi pan apkik ding sawlna lai hong tung ahih manin gambelte kem thei nawn lo ding ci-in pulak uh hi. Hakha ah galkapte in nopneh tektek. Hakha khuapi ah March ni 9 ni zingsang nai 9 hun pawlin Chin Center for Peace and Reconciliation, CCPR zum ah galkap tapongte lut uh hi. March ni 8 ni-in CCPR zum nasem khat, mawtaw hawlpa le Hakha ah CDM lut palik ngate Thantlang tunma gate khat ah man uh hi. March ni 8 ni mahin Hakha zato a sem siavuan Doctor Ngun Cung Lian zong a pualam zatui sai a honna Pyidawta vengah galkapte in man uh hi. Hakha khangno 300 in delh pah uh a, galkap len mai-ah ngak uh hi. Nong khah mateng uh ciah kei nung ci-in pulak uh a, nitak lam nai 3 hun pawlin siavuanpa Ngun Cung Lian khah kik uh hi. Zato pawlkhat ah zawhthawh thu tawh galkapte om. Chin State sunga om Falam, Tedim, Mindat khuapite ah March ni 7 ni-in galkapte in mipi a nopneh nop manin zato tengah kepbitna paulapin mipi nawngkaisak uh hi. Falam zato ah cina nga bek omin galkapte in ko hong kepbitsak nung ci-in gen uh hi. Tedim zato ah galkapte in mun a lak ciangin khangno mi 50 in delhhuan pah uh a, galkapte paikhiat masiah cingcip uh hi. Nitak nai 4 lang khit ciang galkapte ciahkhia pan uh hi. Mindat zato ah galkapte om cih a theih uh ciang khangnote in delh pah ngeingai uh a, galkapte nitak nai 1 hun pawlin paikhia pah ci uh hi. Chin State khuapi zato teng ah galkapten hong nopneh hangin bangmah buaina om lo cih thu kiza hi. Chin State bup ah CDM lut 72% pha. Chin State bup kumpi nasem mimal 20,000 val lakah 14,000 val, 72% bang CDM lut ta uh hi. Khuapi zui-in CDM lut ahi leh Kanpetlet 700 val, Thantlang 1,400, Hakha 2,954, Mindat 2,700, Paletwa 146, Tedim 2,307, Tonzang 774, Falam 1,980, Matupi 1,630, a vekpi-a kigawm 14,591 hi-in March ni 8 ni ciang CDM lut kumpi nasem 72% bang pha ta ahih manin mipite kilungdam mahmah hi. Pu Cin Sian Thang pahtawina kipia. Kawlpi ah March ni 6 ni nitak nai 1 hunin ZYA Headquarter zum Phualzang ah Zomite zuapa Pu Cin Sian Thang Zomi Ngalliam Award pahtawina piakna kinei thei hi. Hih hun sungah ZYA makaite in Pu Cin Sian Thang tungah tangcim puan silhsakna, tukpak batna, Toyota Surf mawtaw piakna le biakna kipawlna tuamtuam pan pahtawina laipi piakna, puan laisan piakna thupi takin kizang thei hi. ZNTV in tanu semin US gam sunga om Zomite in itna tawh hong piak teng tawh mawtaw hoih mahmah khat ka pa ading itna ong lah uh nakpi-in lungdam ung ci-in Pu Kam Lam Khup in social media ah pulak hi. Pu Cin Sian Thangte innkuan min tawh ZNTV tungah lungdam kohna laipi zong piakkhiatna nei thei uh hi. Kawlgam thuthang. Milk Tea Alliance lungphona hangin mi 23 si. Kawlgamah a beisa February 28 ni-in Hong Kong, Taiwan, India, Indonesia le Thailand gam ngate tawh a kibangin Kawlgamah lungphona kinei-in mi 23 in kisihlawh hi. Milk Tea Alliance ni lungphona hangin Beik ah mi sagih, Dawei ah mi nga, Hledan ah mi nih, Thingangyun ah khat, South Dagon ah khat, Pago thum, Pakokku khat, Mandalay nih, Lashio khat cih bangin gam adingin mi 23 in a nuntakna uh pia uh hi. Hih ni mah in Thailand mipite in Bangkok khuapi ah Milk Tea Alliance campaign nei in Kawlgam mipite tawh a kibangin ka dingkhawm uh hi ci-in pulak uh hi. CRPH in Union Minister vai puak la ding seh. Kawlgam ah March ni 2 ni-in Pyidaungsu vai kin la committee in gamsung kisapna dungzui in Donghu Union Minister vai puak la dingin a nuai-a bangin seh uh hi. Khatna, Daw Zin Mar Aung, Minister of Foreign Affairs. Nihna, U Lwin Ko Latt, Ministry of President Office, Ministry of Union Government Office. Thumna, U Tin Tun Naing, Ministry of Planning, Finance and Industry, Ministry of Investment and Foreign Economic Relations, Ministry of Commerce. Lina, Dr. Zaw Wai Soe, Ministry of Labour, Immigration and Population, Ministry of Education, Ministry of Health and Sports cih bang panmunte ah kumpi thak kah masiah vai puak la dingin CRPH in seh a mipi kilungdam mahmah hi. Galkap neih YouTube channel nga kihemkhia. Kawl galkapte zat YouTube channel ngate USA ah om Alphabet Internet Company in March ni 5 ni-in hepkhiatsak uh hi. Galkapte neih a kihepkhiatsak YouTube channel teng ahih leh Myawaddy MRTV, MWD Online Broadcasting, Myawaddy Variety le MWD Myanmar YouTube channel teng ahi hi. Alphabet Internet Company in kitel khit zawh galkap tawh kisai YouTube channel 54 khaksak uh a, muhdah kampauna video hoih lo 160 bang hemkhia uh hi. Lungphona hangin mi 13 si. Kawlgam ah March ni 3 ni-in galkap le palikte kapna hangin 13 si-in 60 kim liam uh hi. Monywa ah mi sagih, Yangon ah khat, Mandalay ah thum, Magway ah khat, Sagaing ah khat a kigawmin mi 13 in lungphona hangin hong nusia uh hi. 60 kim liamin a si mi kibehlap thei lai ding ci uh hi. Thuthang kaikhawm media nasem mi 30te kumpi langpang ci-in palikte in man uh hi. Mandalay lungphona ah galkap sniperte kaplup Sen minam Kawlgam a teng Ma Ce Sen Han palikte in luhkikin ko kap hi kei ci-in tangko uh hi. Kawlgam ah phiangsiah kidong nawn lo ding. Kawlgam ah ukna a buluh galkap tapongte hangin gam i neih sumte a mawk bei loh nading ngimna tawh 2021 kum September 31 ni ciang Kawlgam bup ah phiangsiah don nawn lo dingin CRPH in phuangkhia uh hi. Hih thukhun om bangin Kawlgam ah om mipite in kumpi thak kah masiah phiangsiah piak loh ding CRPH in tangko hi. Galkap le palikte in mipi piak phiangsiah tawh nungta hi napi-in mipi kaplum in ngawngtat lua ahih man hang le COVID-19 hangin mipi haksatna phattuam nading cih geelna tawh CRPH in hih thukhun a phuangkhia uh ahi hi. Gam makaite khahkhia kik un ci-in Pope Francis in gen. Na mat uh gam makaite khahkhia kik un ci-in Pope Francis in March ni 3 ni-in Kawlgam galkap tapongte tung gen hi. Kei lunggulhna hong gen ning, na mat uh gam makaite khempeuh khahkhia kik un, tua hileh zandiak mah a na ngah uh democracy lampi tawn thei ding hi uh teh ci-in Pope Francis in gen hi. U Kyaw Tu in tangkona nei. Yangon ah March kha ni 3 ni-in nitak nai 11 le minit 20 hun pawlin galkap tapong migilote le palikte in U Kyaw Tu Donghu na hoih nasepna zum buluh in computer, laptop, camera le laidal file sum ciat teng 500 laksak uh hi. Zum ah nitak duty a om nasemte vomangin a phone le a sum neihsun teng uh laksak lai uh hi. March ni 7 ni-in galkap tapongte in ciat billion 2 pen CDM te a huhna uh hi ci-in media pulak uh hi. A taktakin tua billion 2 pen a beisa kum 4 lai peka kipan management team te meeting khensatna tawh bank ah ka apsa uh hi ci-in U Kyaw Tu in mipi theih dingin pulak hi. Galkap tapong in March ni 9 ni-in Yangon Donghu na hoih sepna zum in leitang le mawtawte a vekin ka la uh hi ci-in tangko uh hi. Mipi paikhia ngeingai. Yangon Sanchaung khuapi ah March ni 8 ni-in lungphona nei mipite palik le galkapte in umcih uh a, kuamah paikhiasak lo uh hi. Sanchaung khuapi sungah a awkcip mipite in lam hong honsak un ci-in ngen uh a, thau lawnin khakcip veve uh hi. Yangon gamkhen sunga om Insein, Mayangon, Lai, Kamayot, ကြည့်မြင်တိုင် အလောင်း လမ်းမတော် လသာ ပပဲတန်း ကျောက်တံတား ဗဟန်း ဗိုလ်တထောင် ပုဇွန်ဒုံ ဒေါပုံ တာမွေ khuapi-a teng mipite lampi-ah paikhia in zan hun sungin lungphona nei ngeingai uh hi. Sanchaung-a pang palik le galkapte kihep ding Kawlgam UN zum, US palai zum, Canada palai zum, UK palai zum, EU le French palai zumte in gen napi-in Min Aung Hlaing in awlmawh loin lampi khaksak veve hi. Zingsang nai 4 hun pawl palik le galkapte ciah pan uh hi. Hih thupiang hangin US galkap mangpi Lloyd J Austin III in palai kizopna tawh kiho theihna a om kei leh do ding bek om lai ta hi ci-in Sanchaung mipite vai huhau in a Twitter ah pulakkhia hi. Kawlgam mipite lungpho in paikhiat kitawl mahmah ta a, UN le US galkapte hong simkal ding kingaklah mahmah ta hi. Mipi lamah pang ding ci-in mualtung thautawite in gen. Galkap tapongte in lungphona nei mipite tungah zawhthawh thu tawh thautawi in a ngongtat lai uh leh mipi lam panin dal ding hi ung ci-in KIA galkap ulian Nawbu in gen hi. A beisa hunin KNU in galkap tapongte nopnehna a thuak lungphona nei mipite lamah pangin honkhia uh hi. CNF in Hakha ah galkapte matte a suahtak nading bangmah sepkhiatna nei lo uh hi. Bankte kikhak veve. Galkap tapong khutnuai a om Kawlgam Central Bank in bank khempeuh hong dingin March ni 8 ni-in thu pia hi. March ni 8 ni-in a hong lo bankte license pia nawn lo dingin zum a kah lo bank nasemte zong hawlkhia ding ci-in galkap tapong in thu pia hi. Ahi hangin Kawlgam bup a om bank khempeuh in khak veve uh hi. Gamsung buaina hangin private bankte in Kawlgam ah a beisa February ni 8 ni-in ni a kipan a khak uh ahi hi. CRPH ngimna mualtung mite in muang taktak nai lo. Galkap tapong ukna a bei nading 2008 thukhun phiat zawh nading federal democracy tawh kituakin kalsuan ding ci-in CRPH in March ni 5 ni-in phuangkhia uh hi. Hih bangin CRPH in a phuangkhiat leh mualtung mi thautawite tawh kimuhkhopna nei ding uh hi. 2008 thukhun phiat ding vai le federal democracy tawh kalsuan ding vai mualtung mite in i san theih hang ki-um taktak zo nai lo hi. A uphuai ding le a muanhuai dingin CRPH in hong gencian lai leh hoih ding hi ci-in Rakhine Democracy Party, ALP, thuvanpi U Myo Kyaw in gen hi. Lashio biakinn susia in Pasian nasemte man. Shan State leilu lam Lashio khuapi veng khatna ah a om Kachin Tuiphum pawlpi kongmai susia in galkap le palikte lut uh hi. Pasian nasem sia li le thusinna a nei mi guk man uh hi. A beisa February 28 ni-in Lashio khuapi ah lungphona nei mite galkap le palikte in mittui luang thei bom le thaulawn in lungphona nei mite khenkham uh a, mi giat man uh hi. Lashio ah galkapte mat mi 20 val phata ci uh hi. CRPH in Vice President vaipuak la ding seh. Kawlgam ah CRPH in President U Win Myint le State Councillor Daw Aung San Suu Kyi te kimat sung Kawlgam kumpi vaipuak la dingin Mahn Win Khaing Than Vice President dingin March ni 9 ni-in seh uh hi. Galkap tapong in kumpi thuneihna a lak sung Kawlgam kumpipa munah vaipuak la dingin CRPH in a seh ahi hi. Internet khak hun kikhiam. Ukna buluh galkap tapongte in a beisa February 15 ni pan kipanin March ni 7 ni ciang zingsang nai 1 pan nitak nai 9 dong ni khat nai 8 sung Kawlgam bup ah internet khak cip uh hi. March ni 8 ni pan zingsang nai 1 pan nitak nai 6 le lang ciang internet khak hun nai 2 le lang khiam kik uh hi. Leitung thuthang. UN meeting ah nial. Kongkhak cip UN meeting ah Kawl galkapte do nading vai ah Sen, Russia, Vietnam, India gam tengin nial uh hi. Kawlgam ah lungphona nei mipite a si le a liam tam tektek ahih manin UN Security Council ah March ni 5 ni-in kongkhak cip meeting ah hih gam nga tengin do ding nial uh hi. Kawl galkap tapong in tui sung lut tembaw khat India te letsong in piakna hangin galkap tapongte lamah a bel pawlpih ahi hi. UN galkapte Kawlgam hong lut theih nading gam 15 lak pan gam kua thukimna kisam hi. Gam kua lak pan veto power nei gam, gam nga, USA, UK, France, Russia le Sente thukimna kisam lai hi. Russia le Sen in galkap tapongte gum mahmah lai uh ahih manin UN galkapte Kawlgam hong lut nading haksa mahmah lai phot hi. UN IIMM in thubawl nading kaikhawm ta. Democracy deih lungphona nei Kawlgam mite thahlupna tawh kisai-in vaipuak neite ICC ah thubawl zawh nadingin UN Kawlgam vai suak taktak a thukante Independent Investigative Mechanism for Myanmar, Ulian Enkhomjain in March ni 2 ni-in pulak hi. Galkap tapong in ukna a buluh khit a kipan galkapte ngongtatna khempeuh ICC ah thukhun om bangin thu bawl ding hi ung ci-in Enkhomjain in gen hi. Tulaitak IIMM in galkapte gitlohna tawh a ngongtatnate teci ding a kaihkhop laitak uh ahi hi. Thusit ding hun hong tung ciangin UN uliante human right violation le crime against humanity cih thulu nih meilet in Kawlgam hong lut ding uh hi. Galkap mang teng gitlohna teng le a beisa hun lai a a ngongtatna teng uh zong sit ding uh ci hi. Do in kisim vet le vengbaih pen ding. Kawlgam vai thuaksa pen venbaih nading ah galkapte do in kisim vet le vengbaih pen zaw ding hi ci-in Canada ah a minthang upadi professor le tangthu lam mipil Bernard Hibbitts in gen hi. Ukna buluh galkapte in thuneihna ap kik ding ngimna nei vet lo uh cih kilang mahmah hi. Lampi tungah a muh bangbang kapsak, mansak bek tham loin journalist-te gamtakin hong man semsem ding uh hi. Gamdang pan galkapte lut in do ding hun a zekai le sisan naisan luanna tawh a si mi kibehlap semsem ding hi ci-in Bernard Hibbitts in gen hi. Gamdang tawh kizopna a lem ding mi khat kawm, leitung bup gam khempeuh in galkap mangpite neihsa khempeuh gakcipin a suahtak theih loh ciangin galkap tapongte in molhtuma a zat ding uh Canada gam mi Dickens and Madson Company pan Israel Canada gam mi khat kawm uh hi. Israel Canada gam mi Ari Ben Menashe in USA a kipan gam khempeuh in galkapte a theih khialhna a gen ciangin US dollar million 2 pia in a kawm uh ahi hi. A beisa hunin Zimbabwe President Robert Mugabe le Sudan galkap mangte phattuam nadingin a sepsak khat ahi hi. Ari Ben Menashe le galkap mang Mya Tun Oo te Naypyidaw ah thukimna lai bawl uh hi. Tulaitak Ari Ben Menashe pen South Korea a pai laitak ahi hi. Gam tuamtuamte gakna a phelkhiat zawh le galkap tapong in letsong limci mahmah pia lai ding ci uh hi. US galkap mangpipa India pai ding. US galkap mangpipa Lloyd J Austin III a sawt loin India gam ah hong pai ding hi ci-in India kumpi in March ni 7 ni-in gen hi. US le India gam pen a kibel pawl mahmah gam nih ahi hi. Sente thuneihna a khaktan zawh nading galvan kiginna ah a hanciam laitak uh ahi hi. March 15 ni-in Austin hong tung le gamdang vaisai ulian Rajnath Singh tawh kimuh masak ding vaihawmna om hi ci-in India kumpi in gen hi. Australia khawl ta, Kawl galkap tapong tawh kizopna khempeuh khawlsan ta ding ci-in Australia gamdang vaisai ulian Marise Payne in March kha ni 8 ni-in pulak hi. Kawl galkapte in February ni 1 ni ukna a buluh khit ciangin lungphona nei mite zawhthawh thu tawh gawt lua ahih manin kizopna khawl phot dingin a khensat uh ahi hi. February ni 1 ni-in Daw Aung San Suu Kyi sumbawlna lam ngaihsutna hoih a pia Sean Turnell suahtak nading zong ngen nung ci-in Australia kumpi in gen hi. Palestine ah ICC sitnite lut ding. Palestine leitang ah galkapte mawhna tawh kizui-in Israel le Palestine te a nih un sit in kankhiat ding kipan ta ding hi ci-in ICC sitnite in March kha ni 5 ni-in pulak uh hi. A beisa February ni 5 ni-in ICC thuken zum in kankhiat ding thu pia ta hi. Hih vai Washington DC le Jerusalem in nial uh a, Palestine in hih khensatna lungdam takin ka muak uh hi ci-in gen uh hi. Israel le Palestine galkapte a nih un khial tuak thei kha ding hi ci-in ICC sitni Fatou Bensouda in pulak hi. India media te in gen, Yangon le Sengam Kunming khuapi pan vanleng len theih nading register a bawl lo khualzin vanleng om den hi ci-in India media ANI in a beisa February 28 ni-in pulak hi. Galkap tapongte in thuneihna a buluh ni February ni 1 ni-a kipan nitak sim vanleng khualzin a tawm pen nga vei bang om ci uh hi. Sen le Kawlgam in tua vanlengte puak pen tuipi sunga piang nek theih seafood te a pua bek hi ci-in im uh hi. Kawlgam ah Sengam pan cyber internet kepcip theihna set le galvante a puak uh hi ding hi ci-in Australian Strategic Policy Institute, ASPI in gen hi. Leitungah galvan zuak zo pen a ngana Sente ahi hi. Sente galvan zuak a tam lei pen gam thum lakah Kawlgam kihel hi ci-in ASPI in gen hi. World Bank in khaktan, galkap tapongte leitung bupin kumpi in ciamteh nawn lo ahih manin a beisa February 22 ni-in World Bank in sum thoh thei nawn lo ding ci-in zaksakna lai pia uh hi. Hih thu hangin Kawlgam Central Bank in company nei sumbawlte kal khatin a tam pen kyat teng 200 bek thoh thei ding, ATM pan ni khat kyat teng 5 bek thoh thei ding cih, bank laibu neite in kal khat a tam pen teng 20 bek thoh thei ding ci-in mipi sum thoh theih nading ciangtan uh hi. Hih thupiang in Kawlgam bup sumbawlna khempeuh dinkhawlsak zo hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Pasal boxing WBC Youth World Super Featherweight title kituhna. A beisa March kha ni 6, 2021 ni-in Lalrinsanga Tlau, Mizoram, India le Eric Gwom, Ghana te R Dengthuama Multipurpose Stadium, Aizawl, India ah nasiatakin kitum uh a, round giat panin Lalrinsanga Tlau in zo hi. Hih banga Zosuante sungah international level a title minphatna ngah hong om pen i angtangpih mahmah hi. Pasal tukpeng UEFA Champion League Round of 16 Leg 2 of 2, March kha ni 9, 2021 ni-in Juventus FC le Porto FC kisui uh a, Juventus FC in 3-2 tawh zo hi. Leg 1 pana goal ngah zah uh kikim in, ahi zongin Porto FC in away goal tawh zo hi. March kha ni 9 ni mah in Dortmund FC le Sevilla FC te kisui in 2-2 tawh kidin uh a, leg 1 tawh kigawm in Dortmund ten zo in kah uh hi. March kha ni 10 ni mah in Liverpool FC le RB Leipzig FC te zong kimawl uh a, Liverpool FC in 2-0 tawh zo uh hi. First leg tawh kigawm in Liverpool FC mah in zo in kah uh hi. UEFA Champion League 2 in Porto FC, Dortmund FC, PSG FC le Liverpool FC te quarter final kah ciat ta uh hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Tedim khuapi Lawibual venga teng Pa Luai Cin Thang le Nu Zel Khan Nuamte tapa Tang Thang Sian Tuang, Tuangno le Zogam Dimlo khuami Kalaymyo Teo Tida venga teng Pa Tun Sian Za Pau le Nu Hau Ngaih Zente tanu upen Lia Lun Khawm Kim, Kimbawite Pasian gawmna, amau ki-itna le innkuanpihte deihsakna tawh zingciang March 13, 2021 ni ciangin Tulsa khuapi a om Evangelical Baptist Church, EBC biakinn ah Reverend Lian Za Tuang, Sia Tuang makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupitakin nei ta ding uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. A neih lai maban khempeuh uh i biak Pasian in gualzawhna matutna hong piaksak ngiat ta hen. Pa Gin Khan Khual hong nusiat dahpihna. Zogam Cingpikot khuami US gam North Carolina State, Charlotte khuapi a teng Pa Gin Khan Khual Suante beh kum 56 in a beisa March kha ni 6, 2021 ni-in pumpi damlohna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Pa Khual Luang Hawm zong a beisa March kha ni 9, 2021 in City Harvest Mission Church pawlpite makaihna tawh Reverend Thang Lian Khup in vuina nei khinta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai, a zi le a tate, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna butcing hong piaksak ta hen. Tang Thang Sian Muang hong nusiat dahpihna. Zogam Tedim khuapi huam Tuilang khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Tang Thang Sian Muang kum 41 suante beh in a beisa March kha ni 5, 2021 ni-in sunglam damlohna hang tawh ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong tuni March 12, 2021 ni-in Tulsa khuapi ah RC pawlpi ngeina tawh Reverend Father Robert Kim Pu makaihna tawh vuina kinei khinta hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai, a innkuanpih, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong piaksak ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah ong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha ong pia ong panpih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. CDM movement lawhcing ngiat ta hen. Kei ka min Zo Bawi hi.